Begini, Neng. Babe mau nanya. Mau nanya apa sih, Bi? Lu kan udah SMA kelas 3. Iya. Bentar lagi lu mau ujian. Lu mau nerusin belajar lagi kuliah, mau kerja, apa mau kawin? Ika sih, Bebe, pengennya kuliah tapi sambil kerja, Be. Soalnya ya, Be, ya, di tempat sekolah Ika tuh, Be, namanya dari sekolah-sekolah lain ya, Be, pada ngeremehin, Be. Masa katanya orang Betawi mana mungkin sih duduk di sekolah perguruan tinggi? Kan rasanya kagak pengen begitu, Be. Ika pengennya gak pengen katanya cuma banda orang tua doang, Be. Pengennya mandiri gitu lah, Be. Lu bagi waktunya bisa sama lu? Insya Allah bisa deh. Rata-rata kan di tempat sekolah Ika nih ya, Be, ya, teman-teman. Sukunya beda-beda kita, Be, ya. Ika kayaknya orang Betawi diremehin banget, Be. Diremehin gimana? Oke, mana mungkin sih orang Betawi bisa kuliah, duduk di perguruan tinggi sambil kerja mandiri tanpa orang tua. Paling ntar bandanya orang tua gitu, Be. Nah, sekarang begini. Kalau memang orang tua mampu, kenapa enggak? Biar begini-begini, Babe masih ada. Masih ada kebon, masih ada sawah. Bisa dijual buat ngebiayain kita kuliah. Mau S1, S2, sampai S3, S bonbon juga nanti Babe biayain. Kagak ada es bonbon, Be. Ada itu yang dinyot bocah? S apa Iya. itu? Es nyot nyot itu mah, Oh, es nyot, nyot. Iya, Be. Jadi begini, Neng, kalau memang Ika mau kuliah di mana? Mau di Jakarta, di Jogja, di Jogja kota pelajar, apa mau di Surabaya atau mau di Bandung, nggak apa-apa. Walaupun Ika anak babe atau atunya, yang penting kalau Ika mau belajar, pengen pinter, silahkan keluar daerah. Jangan ada pepatah apa orang bilang Betawi betah di wilayah, enggak. Image seperti itu akan kita buang bahwa orang Betawi, walaupun kita Betawi pinggiran, kita harus modern, harus berpendidikan. Biar kita jadi orang pinter, kagak dibodoh-bodohin sama orang pinter. Nah, cakep itu, Be. Kita pinter, justru kita mengayomi yang bodoh, bukan minterin-minterin yang bodoh. Begitu maksud Babe. Nah, kalau memang Ika ada niatan mau kuliah, ya tanah yang di sebelah sono, ya aja Babe mau pasarin buat khusus buat biaya Ika kuliah. Tapi kalau kebun belakang mah enggak, gitu. Nah, kenapa kagak dijual, Be, kebun yang di belakang? Lah kebun orang bisa domelin, ngomongin. Lah gimana sih, Babe? Babe? Nah, emangnya Ika cita-citanya mau jadi apa? Ika masih ya, Be, ya, pengen jadi orang yang bermanfaat bagi orang yang banyak, Be. Satu, kedua, Babe tambahin. Kalau kita udah berpendidikan, sebenarnya tujuan Babe itu mendidik anak itu pertama biar pinter. Biar pinter bukan berarti minterin-minterin orang, akan tetapi mengayomi, mendidik. Kedua, biar kita lebih sopan, lebih santun, lebih beradab. Enggak kayak anak-anak sekarang, baru kuliah semester 1 aja udah songong banget. Gitu. Padahal yang namanya mahasiswa itu kan mahal. Dalam bocah SD sopan santunnya. Iya ya, Be. Makanya Babe tuh nggak mau seperti itu. Nah, Babe pengennya ya siapa tahu nanti Ika jadi mantri kelautan kayak Ibu Susi gitu. Menteri, Be, bukan mantri. Emang beda menteri sama Lah, mantri? beda lah, Be. Mantri mah buat yang nemenin di rumah sakit tuh, buat nyuntik-nyuntik katanya. Itu mantri? Iya. Kalau menteri? Kalau menteri itu yang bantu tugas presiden, Be. Oh, Begitu lah, gua kira Be. mau menteri sama mantri sama. Ya, beda lah, Be. Ya maklum, Babe nggak pernah makan bangku sekolahan. Ya Allah, Be. Doain Ika aja, Be. Biar Ika bisa ngangkat derajat orang tua. Babe juga, emak juga. Amin. Amin, amin, ya Rabbal alamin. Terutama ngangkat derajat orang tua, khususnya umumnya buat kaum Betawi. Semoga kaum Betawi di kemudian hari itu generasi mudanya lebih pinter, lebih beradab, lebih berbudaya, lebih berpendidikan. Amin, amin, amin.